Һаумыһығыҙ, мөхтәрәм тамашасылар, һаумыһығыҙ, егеттәр. Без сираттагы 41-нче ултырышыбызды башлайбыз. Һәм был ултырыш шулай ук Рамадан аеның һуңгы көненә туры килә дип аңланым мин. Егеттәр тулыһынсарак аңлатып үтер. Һәм иң баштан шуны ла әйтәһем килә. Башта әйтәнәчәйек инде, шунан һөйләшербез. Сәлам, егеттәр. Ни хәлдәрегез бар? Ураза айы Selam. ничек узды? Assalamu alaikum. Hayırlı gün Başkurt ili. Urası dünya tarayhın. Han yağından artığı. Amin. Bayıl bilmeyim. Kimga nisi ko'ringandir. Mening uchun Ramazan tezgina o'tib ketdi. Mana yildan yil shavaygan ko'k. Dunyo shulay o'zgarganga mikan? Mana alla ne ulg'ayganga mikan? Menga shulay ko'rindi. Валейкум сәлам. Ишмурат, дөрес әйтәһең, мин әсәйдән һорагайным. Картай килә, вакыт тиҙерәк үтәме әллә дип әйти. Әле уға 70 та үткән. Картайга килә ти, вакыт тиҙерәк үтә, тиҙерәк үтә. Шуға Аллаһ Тәгалә безгә уның ҡәҙерен белергә яҙһын. Һәм Башҡортостандың азат киләсәген күрерлек тә ғүмер бирһен. Мин Рамазан тураһында нимә әйтеп үтәм тигәйнем. Өфөлә йәшәгәндә теге элек хатын менән хәтерләп ултырабыҙ. Икебеҙ хатын менән бер ай эсендә 3 йә булмаһа 4 тапҡыр ғына икебеҙ ашайбыҙ. Йә беҙҙә гел һайын ҡунаҡтар, йә беҙ бер ергә ҡунаҡҡа йөрөп торғайныҡ. Мәскәүҙә йәшәп киттек 4 йыл тирәһе, унда ла шулайыраҡ ине. Канадаға килгәйнек теге. Башта беренсе, икенсе йылдары ковидтан алда арыу тегендә бында беҙ дә йөрөй инек инде. Бәлки өйҙә икебеҙ генә 10 тапҡыр ашағаныбыҙҙыр шул. 10 тапҡыр беҙҙә, 10 тапҡыр тегендә. Быйыл мине бер ҡайҙа ла бер тапҡыр да саҡырманылар. Аптырап ултырам бына. Былтыр да шулайыраҡ булды. Мына үҙебеҙ саҡырҙык ҡунаҡ теге. Күбенсә балаларҙы инде теге минең 2 малай теге дини төрлө группаларға йөрөйҙәр. Шуларҙың теге балаларҙы саҡырып, шуларҙы ашаттыҡ инде, ресторанға апарҙык, өйҙә ашаттык. Ләкин бына теге йәлдәгеҙ тип әйткем килмәй, ләкин теге йәмәғәттең хәлен аңлатып үткем килә бында Канадалағы. Шуға әйтәм бит, бында ҡыйын теге, скучно тип әйтәләр бит инде. Движуха сынап та етмәй. Шуға аптырап ултырам. Бер тапҡыр да быйыл ашарға береһенә ҡунаҡҡа барманым. Ҡыҙыҡ инде хәл, үкенерлек хәл инде бер яҡтан. Шуға у яҡтан теге ҡарап ултыраһың, беҙҙә теге Башҡортостанда нисек ифтарҙар үткәрәләр, теге ҙур итеп мәжлестәр йыялар, көн һайын тегендә бында ҡунаҡҡа йөрөйҙәр. Аллаға шөкөр. Ул яҡта, ысын әйткәндә, бына шул байрам рухы, Рамазандың рухы, теге тәьҫораттар күпкә бында ҡарағанда байыраҡ. Шундай күҙәтеүем бар. Бер нәмә генә өҫтәйем әле, Айгөл, ғәфү ит. Мына Русланның әйткән һүҙенә ебет. Бына беҙҙең культуралар, мосолман халҡының культураһы, хатта мосолман булмаһа ла, мына теге ҡайҙалыр дешт, степ, беҙҙең эргәлә йәшәгән төрлө халыҡтар бар бит инде, үҙҙәре мосолман түгел, мәҫәлән, ҡалмыҡтар унда, яҡут мағараҡ. Мына ошондай халыҡтарҙың культураһы барыбер икенсе төрлөрәк, үҙенсәлекле. Бер үҙенә күрә йылылыҡ бар, бер-береңә теге шылтыратмай ғына кереп сығыу, теге бергә ниндәйҙер хәлдәрҙе, мәсьәләләрҙе хәл итеү тигән нәмә, ул беҙҙә бер ҡәҙимге күренеш шымаҡ. Европа мына ғөмүмән көнбайыш цивилизацияһында бөтә нәмә регламент менән бит. Мәҫәлән, Руслан беҙ йәшәһәк бер илдә, мин һиңә сәғәт 18:15-тә унда киләм, һәм бергә ултырабыҙ, унда 20:10-ға тиклем шуны һөйләшәбеҙ, шулай итәбеҙ, былай итәбеҙ тигән һымараҡ. Мына шундай беҙ теге мосолман халҡы булараҡ күп бай үҙенсәлектәргә байбыҙ инде, ҡыҫҡаһы, шуны беҙ аңлап итмәйбеҙ, ҡәҙерен белмәйбеҙ. Бына әйтәйек, башҡорт халҡы ул ауылдарҙа йәшәй бит инде, бер-береһенә кереп сығалар, унда ҡасан теләйҙәр, күпме теләйҙәр ултыралар, теге бер-береһен ҡунаҡҡа саҡыралар, бына шуңа теге ниғмәттең эсендә йөҙөп йәшәйҙәр инде, ләкин уны аңламайҙар. Сит илгә сыҡһалар, бына ошондай бер үҙенсәлекте теге юғалтҡанын аңлайҙар инде. Белеп ҡуйығыҙ, нисегерәк икән. Ишмат, ишеткәйнем, Айгөл, ғәфү ит, мин дә өҙәйем инде. Германиянан бер кеше һөйләй ине. Немистәр бер-береһенә ҡунаҡҡа ата-әсәһе хатта килһә, алдан әйтә,
Сәгать нисә хәттем утырасактарын һөйләшәләр ди, шунда утыралар да, теге халкынсырак һөйләшеп, 2 сәгать ярым мәсәлән, шуннан аерылып китәләр ди. Сәгать 10-га хәтлем китәргәрәк, чөнки 10-дан һуң тагында тавыш сыгарга ярмый фәлән түгән. Ысынлап та шулай инде. Бездә менә Ишмурат әйтмешләй, мөселманнар гына түгел, хатта теге дин тотмаган кешеләр дә шулай кунаксыл гына бит инде. Шап-та-шуп барып инәң, ишектәр асык тора авылда. Чәй эчәләр, сыгып китәләр. Икенче көн теге башка күршегә йөрим бит инде. Ул якка караганда безнең менә халык нык нәмә инде, кунаксыл, эскерһеҙ, Аллаға шөкөр. Шуға ҡәҙерегеҙҙе белеп йәшәгеҙ анда. Еҙенә бер тапҡыр кереп йоҡлап сыҡҡайны, минең иптәш егет әйтә, бер тапҡыр килеп йоҡлап сыҡҡайны, 1 йыл буйы рәхмәттәр әйтте шуның өсөн. Һин миңә ярҙам иттең. Йәнде көйҙөрөп үтте, ти. Шулай шул ауыл ерендә бигерәк тә теге килеп кергән, ишек капка асып килеп кергән кешегә сәй куяһың, ярты көн буена уның менән сәй эсеп утыраһың. Әгәр дә теге бөтөнләй сит кеше булыуы да мөмкин. Ысынлап та бар ере булмаһа, ҡунырға да ҡалдыралар. Ҡурҡыныс инде бер яҡтан уйлап ҡараһаң. Менә бында мин үҙем хәҙер шулай уҡ, әгәр ҙә миңә шалтыратмай, әйтмәй килгән кеше бар икән, мин теге яҡты йөҙөмдө күрһәтмәүем дә бик ихтимал. Мин башта нимәгә туҡталайыҡ тигән инем. Күргәнһегеҙҙер инде беҙҙең Рамадан айында садаҡа бирегеҙ тиеп, хәйер бирегеҙ тиеп яҙҙырылған видео, Марат ағай яҙҙырған видеоға Башҡортостандағы теге Хәбиров эттәре нәмә тип яҙғандар. Мин көлөп уҡып ултырҙым. Әйтерһең, Россияла PayPal эшләй, әйтерһең, был яҙма Башҡортостандағы башҡорттар өсөн яҙҙырылған. Бер уйлаһаң, улар өсөн түгел, беҙ ситтә йәшәгән башҡорттарҙан ярҙам өмөт итәбеҙ, әлеге Баймаҡ егеттәренә тибеҙ бит инде. Шуны иҫәпкә алып, ысынлап та был иғлан ул Башҡортостан халҡы өсөн түгел. Был беҙҙең сит илдәрҙә йәшәгән, һибелеп йәшәгән башҡорттар хисабына, иҫәбенә тип әйтәйек инде. Улар иғтибарына ине ул. Беренсенән, икенсенән, беҙҙең әле күп ҡалманы инде хәҙер садаҡаларҙы бирергә. Был хаҡта диндек минән яҡшыраҡ белгән егеттәребеҙ аңлаталыр. Эйе, Ишморат, һинең фекерең бар ахыры. Теге һин әйткән иғлан тураһында, иғлан түгел, иғланға комментарий. Унда шундай бер һөйләм бар ине. Ана улар сит илдә утыралар, ләкин халыҡҡа уларҙың ҡыҫылышы юҡ, улар башҡорттар өсөн ҡайғырмай тип яҙған булғандар бит инде теге Хәбировтың да. Әйтерһең, үҙҙәре шул хаттан теге халыҡ тураһында ҡайғырып үлеп яталар инде. Теге төндәре йоҡлай алмайҙар, халыҡ тураһында уйлап, шул хаттан теге илап йәшәйҙәр, ҡыҫҡаһы. Һеҙ халыҡты үтереүселәр, бына беренсенән. Һеҙ унда пачкалап һуғышҡа ебәрәгеҙ ҙә, аҙаҡ һеҙ онотағыҙ хатта. Ә ул һуғышта 18-20 йәшлек балалар үлә. Һеҙ ғүмере унда 20 йәшлек балаларҙы түгел, һеҙ үҙегеҙҙең ҡартайған хатта ағайҙарығыҙҙы ебәрмәйәсәкһегеҙ. Ана шул үҙегеҙ саҡырған һуғышҡа. Был беренсенән, икенсенән, фытыр тигән садаҡа ул, әле генә бына аңлатып ултырҙыҡ эфирға тиклем. Беҙ ҙә йыябыҙ фытырҙы. Фытырҙың үҙенең ҡағиҙәләре бар. Ризыҡ алалар бит инде. Була дөйөм йыйымдар. Уларҙы ла беҙ йыябыҙ бит, һәм фытырҙы ла шул билдәле йүнәлештәрҙә ебәрәбеҙ. Фытыр тигән нәмә ул Рамаҙандың ошо һуңғы 2-1 көнөндә бирелә. Был эшләнә был эш. Эйе, шуңа теге мин бында оҙаҡ йәшәгәстен, ул турала әйткәнем бар инде. Йыш ҡына башҡорттар миңә яҙалар, Айгөл апай, ҡайҙа бирәһеҙ ул хәтер хәйер садаҡаларҙы. Сөнки теге беҙ эйәләшкәнбеҙ Өфөлә лә, Ҡазанда ла. Мәскә килеп керһәң, унда тартма тора торған ине, янында берәр йә шәкерт, йә оло ғына бабай ултыра һәм кергән бер хәйер һалған кешенең һәр береһенә доға уҡып сығара торған ине бит инде. Ә бында ундай әйбер юҡ. Беҙҙең янда ғына мәсет бар, кергеләп ҡараған инем мин. Буш мәсет, бер кеше юҡ, теге тартмаһы йоҙаҡланған тора, тишегенә аҡса һалырға мөмкин. Әммә теге беҙҙең эйәләшелгән бит инде ул, уҡып бирмәгәстен, бирмәгән кеүек тойола. Шул, эйе, Рамаҙандың аҙағына еттек. Тотҡан ураҙаларыбыҙ ҡабул булһын. Беҙ үҙебеҙҙең темаларға туҡталайыҡтыр инде ул хәҙер, име?
Малдарды яндыру. Новосибирск, Омск Мгм. өлкәләрендә Себер ягында малдарды яндыралар. Дуан, Мәсетле райондарына ла килеп иткән карантинга керткәннәр дип ишеткән инем. Дөрес һүз микән был? Безгә, башкортларга, башкорт авылдарына куркыныс янаймы? Һез нимәләр уйлайсыз бу турыда? Чөнки мал бит инде безнең халыктың карап торган бер байлыгы дип әйтәйем инде. Бакса ла мал. Мал турагында мин башлайын да әйбет. Был Руслан күбрәк әйтер дип уйлайм. Мына беренчесеннән ниндидер теге символизм бар һымак ошо эштә. Улар халыкты яндыралар кәрәкмәгән һугышта әйбет. Һәм әле килеп мына малды үтерәләр бит инде. Мин уйлайм, ана шул кешеләргә ул малный, кешений, улар бер төрлерәк карый ул. Мына әле генә әйттек инде, кемнеңдер унда 20 яшьлек малайын берәй һугышка җибәрүне, килеп унда берәй һыерды үтерү, улар өчен бер эш нәмәләр ул дип уйлайм мин. Улар өчен бер теге статистика гына. 100 малды унда үтердек тә яндырдык, 100 кеше. Ошо теге каланан киткән һугышка улар өчен ул тик хандар гына, бер нимә лә уйламайҙар. Ләкин мына авыл халкы өчен бит ул малдың нимә икәнен улар бер касан да аңламаясаҡ. Кешеләр бит инде, әгәр без бөтәбеҙ дә ауыл кешеләре малға исем бирәләр, малдың холҡон беләләр. Мына мәҫәлән, ошо башмак бындай, ә был теге быныһы наглый, быныһы баҫалҡы тигән улар кеше һымағыраҡ итеп ҡайһы ваҡыт хатта ҡарай. Ә был уйлап ҡарағыҙ, ауылға килделәр дә, хатта һин өйҙә булмағанда кереп, мәҫәлән, сыҡтылар унда билдәләп, иртәгә киләбеҙ ҙә үтерәбеҙ. Теге ҡыҫҡаһы ҡот осҡос фажиғә ул беренсенән, ана мәғнәүи яғынан ҡарағанда бит ул ауыл халҡының малын үтереү ҡайһы бер кешеләргә теге ысынлап та ниндәйҙер тере кешене алып киткән һымағыраҡ. Мин үҙемдең инәйемде хәтерләйем. Эт үлһә, мәҫәлән, ниндәйҙер теге туған үлгән һымаҡ теге булды үҙемә тип утыра тора ине бит инде. Бер тапҡыр һыйырҙы һатып ебәргәйнек, ул әллә 2 сәғәт илап яттымы ул, бына шундайыраҡ ҡыҫҡаһы. Шуға иҡтисади яҡтан ҡарағанда был бөтөнләй фажиға, ҡурҡыныс. Сөнки ауылда кеше ҡайҙан ул, мәҫәлән? Ни өсөн кеше ауылда йәшәй, бит? Уйлап ҡараһаң, кеше бит инде бизнес өсөн ҡайтмаған да инде ул ауылға. Кемдер ҡайтҡан булһа инде. Йә бөтөнләй сыҡмай. Ни өсөн? Сөнки мал менән йәшәйҙәр. Мына шулай. Иҡтисади яғы ул мәғлүм. Мин ату әҙерәк теге алыҫтан башлап китәйем. Теге 4 всадника апокалипсисын тағы берҙе хәтерләтәйем дә, шул яҡтан башлап китәйек бит. Беренсе эпидемия бит инде бөтәгеҙ дә беләһегеҙ, шунан һуғыш, өсөнсө аслыҡ, дүртенсе үлем. Шунда теге Библияла яҙылған микән, әле Иоанна тигәнме бер нәмә бар бит әле ул. Христиандарҙың өҫтөндә бик күп торалар, шуның тураһында һөйләйҙәр. Эпидемия ысынлап та булды, бөттө бит инде, һаман да әҙ-мәҙ бара. Шунан һуғыш, менә әле ысынлап та аслыҡ башланып тора. Был процесс тик Башҡортостанда ғына, Новосибирскта йәшәп, Рәсәйҙә бармай, был бөтә донъяла бара. Мин ҡайһы бер телеграм каналдарында бының тураһында ла әҙерәк тә яҙып киткәнмен. Хатта үҙ телеграм каналымды башлағанда, ошо аслыҡ тураһында башлағанмын. Ни өсөн тигәндә, мына мәҫәлән, Американы алғанда, былтыр ғына минең хәтеремдә, хәтерләмәйем, нисә булғандыр, бер 4-5 минимум ферманы эсендә миллионлаған тауыҡ менән яндырҙылар. Хатта Америкала теге Рәсәйҙә булған кеүек теге күкәй йомортҡа проблема килеп сыҡҡан, йомортҡалаған хаҡтар ныҡ артып киткән. Шунан бер нисә ҙур теге сусҡа фермаһын яндырҙылар. Уны ла хәтерләйем, Америкала мин күҙәтеп барам. Шунан Европала күргәнегеҙҙер, менә Францияла, Ишморат, бәлки ишеткәнең, күргәнең барҙыр. Фермерҙарҙы ныҡ ҡыҫалар. Фермерҙы ҡыҫалар, улар хатта теге йәндәре көйөп, үс алып теге хөкүмәттән, шул нәмәкәй, хөкүмәт тотарған бинаға килеп, вис тегене нәмә менән, тиҙәк менән ҡойоп, ташлап, тултырып китәләр теге нәмәкәй. Шул Сенаттың бинаһы, йә булмаһа премьер-министр булып бинаны. Уларҙы ҡыҫалар, уларҙың малдарын алалар, уларҙың ерҙәрен тартып алалар, уларға теге фермерство менән шөғөлләнергә ход бирмәйҙәр, ошо ҡыҫын ҡарайҙар. Шуға мына әле Рәсәйҙәге шул нәмәгәләргә, ваҡиғаларға ҡарайһың, ул Новосибирск яғынан ғына башламаны, унысын әйткәндә хәтерләйһегеҙ микән? 6 йыл элек
Баймакта бер авылда бөтен малды кесеп яндыргандар. Бадранов барып үзе һөйләшеп йөрүне мин ул осракта бик һәйбәт хәтерләйм. Хатта Ой, бөтен әле акча тараттылар. Ләкин бер авылның бөтен малын кырдылар. Кешеләргә акча таратканнар, тиз генә теге басылдылар үзе ул мәсьәлә. Теге чөнки һәйбәт акча бирделәр, ул вакытта 50-60 мең һәйр башына бирәләрне. Кеше авыл халкы өчен зур акча ине ул вакытта, шуга теге күп теге кауга куптармай гына мәсьәләне шулай бастылар. Ләкин ундай осрактар еш кына булып тора. Бер-ике свиноферманы яктылар шикелле. Теге птица ферма турында әйтеп тә үтмәй, уның турында теге гел генә ишетелеп тора. Шуга бер яктан әйткән булалар, булар теге зур хайван я булмаса кош менән булышкан фирмалар үзләренә теге лоббировать итеп, кешенең малын кырып бетереп, үзләрен генә итен хатырга уйлай дип. Ул бер яктан дөрес, монополизация эшләү өчен, ләкин икенче яктан булар аслык эшләйләр. Әгәр һин моны без уның турында күп һөйләйбез инде, авылда яшәргә кирәк, мал тотырга кирәк дип. Улар һинең малыңды тартып алып, менә малды тартып алһаң, һинең авылда яшәүнең мәгънәсе калмай бит. Еще огородыңды ла тартып алһалар, һин аларга теге буйһынып яшәргә, авылда яшәүнең бөтенләй мәгънәсе калмай. Әгәр һин һыерың булмаһа, баксаң булмаһа, теге картоп үстергән огородтарың булма, шуга шуны улар эшләргә тырышалар. Бөтенләй үзләренә бәйләргә тырыштылар. Ягъни авылдагы халыктың теге нәмәһен, тормышын калагы халыкка тиңдәргә тырышалар. Шулай итеп үзләренә кешене контроль астына алып, бөтенләй дәүләткә бәйләнеп, теге диктатор тураны нык итеп яярга тырышалар. Бу бөтен ердә лә күренә, шуга мин шуның менән генә бәйләйм. Шуга бу теге Новосибирск ягысында күп ишетелә, шул яктан башлап киттеләр. Ләкин моны элекке көн теге хәбәр булды бит, менә әле генә Айгөл һин әйтеп үттең, Дуан Салават яктарында ла әллә теге типа таптылар дип, нәмә малды кырырга уйлайлар. Малыгыды бирмәскә тырышыгыз, ни өчен дигәндә ул һезнең нәмә азатлык ул, мөстәкыйльлек, дәүләттән айрым яшәр өчен бик матур бер ысул. Ләкин улар да бер яктан нык хәйләкәр итәләр. Менә әле генә Ишморат әйттең, бер көн килделәр дә һеҙгә теге кагыт калдыралар, икенче көлп яндыралар. Улай түгел, улар сразу киләләр. Нәмә менән, теге ак киемдәр менән, теге химический киенгәндәр, теге немецлар кешене яндыргандар бит әле икенче дөнья һугышында күрһәнегездер, шунда бер арттарында 2 баллон тора, шуннан теге бер огнемет дигән нәмә киләләр дә, шуның менән сразу килеп, малды кырып, бөтенләй яндыралар. Һеҙгә теге независимый экспертиза эшләргә бөтенләй сәбәп калдырмайҙар. Шуға малды ныҡ итеп яндыралар, һеҙ башҡа барып теге лабораторияға уларҙың алдап йөрөгәнен теге иҫбатлай алмаҫ өсөн. Шуға йомғаҡлағанда нимә әйтергә килә? Аслыҡ әҙерләйҙәр. Бөтә дәүләттәр дә, бөтә президенттар, бөтөн хөкүмәттәр булар бер-береһе менән ҡайһы берҙә менә ысынлап та теге аңлашып, һөйләшеп, нәмә апаралар, фәғәлиәт алып баралар, деятельность апаралар. Шуға оҡшаған, шуға хаҡ булырға кәрәк, белмәйем, йәшереп булһа йәшерергә кәрәк, берәй ишетһә, белмәйем. Улар килер алдын ишетһәгеҙ, улар бит ҡарарлы киләләр, килгәс алар һеҙҙең малды һуялар. Шуға шуны ишеткәс тә бәлки һуйып, кәмендә малды үҙегеҙгә ҡалдырып, итен һатып та ебәрергә була. Йә булмаһа итен йәшереп булырға була. Йә булмаһа, белмәйем, күрше-тирәгә йәшереп, но малды һаҡлап алырға кәрәк. Сөнки һеҙҙең малығыҙҙы ҡулдан тартып алһалар, ысынын әйткәндә бөттө баш. Шуға китеп бара бит инде. Минең фекер шулайыраҡ. Булар аслыҡ әҙерләйҙәр беҙгә, үҙҙәренә ғөмүмән тулылай буйһондорорға өсөн. Мин дә ишеткән инем, ул яҡта бик ҙур агрокомплекс төҙөргә йыйыналар һәм теге үҙ маҡсаттарына ирешер өсөн. Әле Ишморат әйтеп үтте бит инде, ирҙәр булмаһын, һуғышҡа ебәрелеп, теге пачка еме, көтөү мал булмаһын, бер нәмә лә йәл түгел үҙҙәренең маҡсаттары өсөн. Ә инде әле Руслан һинең әйткән теге малдарҙы һуйып, үҙегеҙгә ҡалдырырға тырышыу, ысынлап та миңә ҡалһа был яҡшыраҡ. Әле теге морозильник, холодильниклар булмаһа, әлеге ваҡытта ҡар етәрлек, бер аҙға ҡарға күмеп ҡуйырға да мөмкин. Һеҙ ҙә хәтерләйһегеҙҙер әле, беҙҙең бәләкәй саҡта ундай туңдырғыстар булмай, ҡыш буйына ҡарҙа аҫрай торғандар ине мал итен, һуғым итен. Шуңа ысынлап та ишетелә икән, малдарҙы алданыраҡ һуйып, хәл итеп, бөтөрөп торорға да була. Кешенең мөмкинселеге булды ниһә, йәйгә тағын, яҙға тағын мал алырға була бит инде, быҙаудыр, һарыҡ бәрәстәредер. Йә һатырға, йә тушенкала эшләргә була, банкаларға туп-тул тултырырға ла, һиңә 3-4 йылға ла етеүе бар бит. Эйе, әҙер булырға кәрәк.
Хәтерләйгезме, авылда теге холодильникта урын булмаса, тугандарға, күршеләргә индереп таратып, шунда ята торганны. Шуннан хәзер күстәнәс калдырам да 200 килоңды, калганын теге кире алып кайтам бит инде. Шуңа күрә уның ысулдары бар, хаклап алып кылыр өчен. Хатканда тагы ла һәйбәтрәк. Менә дөрес Дөрес әйтә. киткәндә хәзер авыл yerендә һәрбер хуҗалыкта тиярлек олы һандык булдыргыстар, шуңа мөмкинчелек бар. Берәү генә түгел, әйтәйек, шул минең инәемдә лә әле үсә алар хәзер. Морозильник. Әйе, һандык ит. Шул был хакта Бер генә һөйләм өстәргә мөмкинме? әлбиттә мөмкин. Мына башкорт халкында ибет. Теге хөкүмәт дигән һүз нык теге тәрән утыра бит инде бит. Хөкүмәт кушкан, хөкүмәт алах, хөкүмәт хатта бәләкәй сакта мин бер мәкалә укыгайным. Бер авыл малай бәләкәй генә мына тик өләсәем монда, әсәемме тик хөкүмәт дип хәбәр һөйләп бит инде. Мин уйлай торгайным, ул кем ул? Шундай теге ниндидер бабай килгән дә нимәнелер алган инде теге ат арбаһы менән алып киткән, мана хөкүмәткә бирәбез. Мана икән ул, ошо бабай ул хөкүмәт дигән мына теге безнең халык ул хөкүмәтте ниндидер теге дус итеп күрәме ул хөкүмәткә рәхмәт, мана пенсияны бирән фәлән дә төкән дип. Мин бер генә кыска гына әйтеп әйтим, ул хөкүмәтте дошман итеп күрү кирәк. Шул. Чөнки ул бер нинди илдә лә ибет ул хөкүмәт һеҙгә теге нисектер дус булайым, мана ғәзиз халык тураһында уйланайым дип куелмаган. Бигерәк тә хәзерге заманда. Мына шуны нисектер яйлап кына утыртыр кирәк башка. Ошонан этәренеп бит үзебезнең тормышты корыр кирәк. Мин башка был үсештиреп тормайым был фикерде. Әйттем. Әйттем бетте тинең инде. Ишморат, үҙең тәҡдим иткән тема бар, Руслан менән иҡтисад мәсьәләһендә һөйләшәбеҙ тигән инең. Кире ҡайтманыңмы әле? Юҡ, Русландың фекере икән. Юк, мин Мин кыскаса башлап йөрәйем. Юк, мин йөкмәткән тиҙ генә һөйләйем дә, шунан Ишмораттың һорауҙары бар, шуны һөйләшербеҙ. Нәмәкәй, беҙ Руслан Габбасов менән Башҡортостандың киләсәк Башҡортостандың иҡтисады тураһында бер тапшырыу эшләгәнбеҙ. Шунда минең теге комментарийҙарҙы ҡарағанда, минең фекерҙәремде аңламағандарын аңлап ҡуйҙым инде. Беренсе фекер, күп кеше теге башында ниндәй белем бар, мына китаптан алынған, я булмаһа университетта, я булмаһа экономик, иҡтисад китаптарынан шуға ҡарап фекерләй һәм шуға ҡарап экономиканың теге структураһын үҙҙәренең баштарында төҙөйҙәр. Мин тәҡдим иткән бөтөнләй икенсе нәмә ине. Мәҫәлән, беренсенән, киләсәк Башҡортостанда минеңсә бер генә банк булырға тейеш. Коммерческий банктарҙы уларҙы алып ташларға кәрәк. Ни өсөн тигәндә, һәр бер теге нәмә бар бит әле, звено нисек була. Аңлашылды, әйт. Улар үҙҙәренә аҡса ҡалдырала, һеҙгә килеп еткән аҡса ныҡ ҡыйбатая ла китә. Мәҫәлән, Центробанк, Үҙәк банк иң алда, мәҫәлән әйтәйек, 15% менән теге коммерческий банктарға аҡса тарата, шунан коммерческий банк һеҙгә тарата бит. Өҫтөнә өҫтәйгә тағы 7%, мәҫәлән, 22%-ға барып тора бит инде. Кәмендә. Шунан теге автокредит ул 30%, 40%-ка барып сыға. Теге потребительский кредит булһа, ул вообще 40-50%-ка барып сыға. Шуға һеҙҙе теге хаҡы бөтә нәмәнең дә менә ул хаҡы ныҡ күбәйә лә китә, арта ла китә. Шуға минең фекерем буйынса банк ул Башҡортостандан киләсәк, мәҫәлән, бер генә банк булырға тейеш, Милли банк. Ул банк аҡса эшләр өсөн эшләмәҫкә тейеш. Ул дәүләттең башҡа менән ниндәй институттары бар, шулай уҡ бюджетҡа бәйле булараҡ теге кеше менән ширкәттәр араһында, я булмаһа кеше менән дәүләт араһында тик шул трансферҙарҙы эшләүсе генә, я булмаһа шул финанс элемтәләрҙе алып барыусы, шуларҙы үткәреүсе бер институт, ялғаусы институт булырға тейеш. Башҡа берендәй ҙә уның функция булырға тейеш түгел. Ул аҡса эшләр өсөн ҡоролорға тейеш түгел. Ни өсөн аҡса эшләр ҡорһа, ул процент өҫтәй ҙә, шунан хаҡтары күтәрелә. Шуға тауарҙарында хаҡы арта, башҡа услугаларында хаҡы арта. Шунан күберәк эшләргә тура килә. Шунан һеҙ аҡсаны кире бирә алмаһағыҙ, ул теге процент менән һеҙҙән күбенсә тартып ала, һеҙ банкрот булһағыҙ һәм шулай.
Меніңше, бүтін әмінлі бюджетқа бәйлерге керек ширкаттар, я болмаса шо заводтар, фабрикалар, производстволар, олар ақсары эшләргә тиеш, а банк шуларның арасындагы элемтәнлегенә корырга тиеш, ләкин үзе акча эшләргә тиеш түгел. Хатта менә мен комментарийда да карап утыргайным, банкта эшләгән кешеләрнең акча төләргә ничек түләргә? Бюджеттан түләргә кирәк. Менә башка фирмалар эшләр бит инде. Улар нәмә институт кебек дәүләттең башка, уларга ла шулай акча түләнәчәк, беренчедән. Икенчедән, ягъни ул акча эшләүче функцияны алып ташларга кирәк, ул тик бәйләргә тиеш, бөтен экономиканы гына. Икенчедән, мен процентный ставка турында әйтеп үткәннем, ул булмаска тиеш, чөнки уның аркасында бөтен проблемалар менә бүгенге дөньяла. Мәсәлән, Америкада менә алганда, әйбәт, быел менә Америка бит бурыска biz баткан, менә Айгөл, һин беләһең, менә бүген 39 триллион долларга бар бит бурысы. Ел сайын бюджетка шул бурысты обслуживать итәргә акча салына бит инде. Быелгы менә Американың бюджетында Пентагондың бюджеты иң зур бит инде дөньяла, ничә триллион. Шуннан да күбрәк акча шул бурысты нәмәкәй обслуживать итәргә салынган. Ягъни Америка халкы азна сайын, мәсәлән, 40 сәгать эшләй икән, азна һин 8 сәгатеңдә шу Америка бурыстарын түләһен өчен эшләйһең. Ел сайын бурыс артып алгач, һин киләһе ел 10 сәгатеңдә бүлергә тиеш, уннан һуң 12-14 күтәрелеп тик бара. Шуңа күрә хакта артыл. Бөтә дөньяда ла шулай. Или мәсәлән, Төркия турында әйтеп үттем. Төркиялә ул мәсәлә моннан да куркынычрак, насаррак. Мәсәлән, улар агропромышленный секторды күтәрер өчен 150 миллиард мәсәлән лира бүленгән, ләкин проценттарды түләр өчен 2-3 триллион бүленгән. Ягъни фермерлардан бюджетынан 20-30 тапкырга күбрәк акча шуга көнбайыштың банкларына бурыска биргән банкларга, ягъни төрек халкын бөтенләй нәмә эшләйләр инде, фәкыйрьләштерәләр, шулай итеп. Шуга ул Коранда ла дөрес әйтелгән, ул процент ставканы алып ташларга кирәк, бөтен Башкортстанның халкына ул 0% эшләргә кирәк. Һәм өченче мәсьәлә, мен безнең акча турында әйткән, уны да кеше аңламаган, менә еще инвестициялар турында. Уны мен озак уйлап йөрнем, ул фикер миндә генә бар, үзен әйткәндә дөньяла бөтенләй башканы бер кем дә уйламаганда, эшләмәгәндә. Мәсәлән, бөтәбез дә беләбез, 1973-71 елга хәтлем, менә бер илдә акча басылга, Центробанк баса, уның каршылыгы була бит инде. Каршылыгы артында уны ничек әйтеләр, бэкап. Аның артында бер актив бар. Шул хакта, мәсәлән, 100 миллион доллар басты икән Центробанк, шул ФРС 100 миллион долларлык ФРСтың сейфтарында алтын ята. Ягъни бер-беренә бәйле, шуга инфляциялар үтә юк. Ләкин 1971 елда шул бәйләнеште алып ташланылар да, нәмәкәй, долговой бумага эшләп, кагызлар, бурыс кагызлары эшләп Америка хөкүмәте шул кагызның каршылыгына акча башланы. Артында бер нәмә юк. Бер буш нәмәне кагыздан төзелгән бер нәмә инде. Мин шуны ничек сисергә үзем бер тәкъдим эшләдем. Мәсәлән, Башкортстанда безнең алтындарды без тартып алдылар бит инде. Бөтен алтындар Центробанкта, Мәскәүдә ята. Мин караганным, һуңгы 8300 тонна Россиянең Центробанкында акча ята. Акча түгел, алтын ята. Шул нәмәгә инде 8300 тонна. Мәсәлән, Россия таркалып китә, ул безгә килеп җитәме, җитмәсен белмәйм. Ул бармы, юкмы, уны ла белмәйм. Путин бәлки сыгарып берәй утрауга яшереп куйган, уны ла белмәйм. Шуңа күрә фарзы мухалифәт. Мәсәлән, Россия таркалгандан һуң без үзебезнең алтыныбызны ала алмасак, безгә все равно акча басырга кирәк. Шулай бит, мәсәлән, үзебезнең башкорт хум я башкорт тәңкәһе басырга кирәк. Уны басыр өчен мин нимә тәкъдим иттем? Безнең йер асты байлыктары бар икән. Мәсәлән, Учалы районында нәмәкәй дәлилләнгән шул тиктем алтын бар йер астында. Ул бит унда бит нәмәләр эшләнгән, исследованиялар эшләнгән, уның запастарын бөтәһе белә. Шуны, мәсәлән, Әбиял районында шул тиктем бакыр бар. Хайбулла шундай бакыр бар, мәсәлән. Ишембай районында шул тиктем нефть бар. Шуның хакын алабыз да, мәсәлән, уны испатлар өчен, мәсәлән, Көнбайыштан фирмаларны сакырырга була. Улар тагы барды шуны күпме йер астында булган испатлага, шуны доллар буларак, я булмаса үзебезнең акча буларак шуны тиңен табабыз да, ни тиктем байлык бар, шуның шу тиклем акча басабыз. Үзебездә, мәсәлән, башкорт. Шул вакытта ул инфляция үтчектен булмаячак,
һәм ул аксаны артында актив буласак, ягъни теге ышаныс безнең аксаганы күбәйәсәк. Мәсәлән, шундай хәлгә килеп итеп әйтәйек. Мәсәлән, Кырыктауда теге бакыр бар итенде мона без теге нәмә ана русский медный компания менән безнең теге көрәш һаман алып баралар икән. Шуны алырга тырышалар. Ләкин фарзы мухаль. Мен мәсәлән шуны һаклап алдып калдык ди, Россия уга тыя алманы дип әйтәйек. Ләкин ул бакыр безгә кирәк. Мәсәлән, Кытай безгә шул торатты, мәсәлән, киләчәктә Башкортстан без беләбез шунда бакырыбыз бар. Шул моны кыйбат хакка без һезнең бакырды алырга әдер тиһә. Без референдум үткәрәбез бөтен Башкортстанда. Унан алдан Милли банк менә әле мин баягы әйтеп үткән. Һәрбер Башкортстанда яшәүче специаль теге хисап аса, счет аса һәм бөтен шул бакыр эшләнеп хатылгандан һуң бөтен бюджетка аксаның күбәйә керә. Шуннан ел адагында күпме безнең артык кала, шу Башкортстан халкына бөтен әле шул аксаны таратырга. Ни өчен тик әле ул бөтә безнең дә байлыгыбыз. Мәсәлән, шул гына шарттар менән шул осракта без йер асты байлыктарын сукый алабыз. Дур компанияларга бермәенсә. Шуң уны тартып алгач, без нисек килеп чыга, без акса басканда уны без куыдың онда тотып бастык битендә. Димәк, безгә яңа активты унда куярга кирәк. Мәсәлән, без халык белән һөйләшәбез дә, я булмаса теге яңа йыйын эшләп, я корылтайда, мәсәлән, ундай аксаны сыгардык, безгә шуны восполнять итәргә кирәк, шуны кире тултырырга кирәк дияк. Я булмаса безгә икенче нәмә табарга кирәк, йер асты байлыктар. Я булмаса шу Башнефть заводтарын закладывать итеп халабыз да, аңлашыла бит, ипотека итеп халабыз да, киресенчә шу кимәлде теге шул нитек тә макса басылган шунда күтәрергә кирәк. Шу минең фикердәрем шулайрагын үсәү, ләкин менә комментарийга караганда теге бөтенләй минем фикерләвемне булар аңламагандар икән, аңлап куйдым. Безгә әлеге форматта уйларга кирәкме? Ни өчен дигәндә, бу формат үтелде. Финансовый менә күренеп тора бит, бөтен дөнья әле дур күрсәктә, менә кризис. Был финансовый системаны адага килеп итте. Шуңа күрә кем беренче яңа менә бер нәмә тәкъдим итә, шулар алда булачак. Без Башкортта нишләп алда булмайды? Шуны нәмә тәкъдим итеп алга барырга була минеңчә. Таралгач та дөнья, бу Россия гына таралгач түгел, бөтен дөнья шуга әле китеп бара бит инде. Күптәр теге цифровой нәмә турында әллә яза башлаганда, Руслан ага, не понимаешь там, что такое цифровой рубль, он наш спасет. На цифровой рубль теге коллык икәнен һана аңламайдар. Оның бит программаланган аксы. Менә без Ишмурат менән һинең менән бу турыда күп итеп һөйләштек. Ул безне коткармаячак, ул һезне гомумән тулыгынча кол итәсәк. Оның менә программалык нисек эшләнгән тагы бер әйтеп үтәм, без үткәндә һуң турында һөйләштек. Мәсәлән, менә бюджетта бөтенләй акса калманы икән, һәр компьютерда шәп басып акса эшләячәк Россия хөкүмәте. Менә әйтәсәк, менә Айгөл, һин Зеленый Рощада яшәйң, окей, без һине бис күрәбез. Һинең бөтен трансферларыңды күрәсәкбез, һиңа бер ай өчен 3000 һум, шу 3000-ды бер ай эчендә һин сарыф итәргә тиешсең. Әгәр сарыф итеп бетмәһәң, ул акса югала беренчедән, икенчедән һин ул аксаны тик Зеленый Рощага гына сарыф итә аласың. Әгәр һин Черниковка барһаң, ул һине кабул итмәячәк. Ягъни һине бер ергә бәйләп, һине колтып куясак. Менә кеше шуны аңлап итмәй. Ярый, мин әдрәк асып үттем, теге унда русча һөйләшкәнне, менә хәзер башкортча теге безнең башкортча һөйләшкән аудиторияга фикердәремне yetkердем. Белмәйм, менә комментарийларда языгыз, нимә уйлайһыгыз, буны менән килешәһегезме, юкмы, килешмәһегез, нимә менән килешмәйһегез, мин киләчәк һөйләшүдә, Алла бирһә тапшыруда, уның турында әдрәк теге кагылып киттербез. Рәхмәт. Сулапта киләсәк Башкортстандың икътисады турында хәзер башкорт телендә ирештерелде инде моны. Бидегез битараф түгел икән, әгәр дә һезе кызыктыра икән бу һорау, языгыз. Ишмурат, һинең һорауларың бармы? Бисмилlah. Мин карап сыктым. Ике Русланның һөйләшүен ибет. Бернисә һорау туа. Мин тәүдә үзем өчен җавап бирәм инде. Чөнки теге миннән һәйбәтрәк белгән кешеләр күп бит инде. Икътисад белгечләре ибет. Галимнары. Ана ошо дөньяның икътисады турында минең теге аңлаеш теге нык тәрән түгел. Чөнки нык өйрәнмәдем мин бу мәсьәләне. Әдрәк менә теге Паршевтың китаптары буенча шуннан Киничи Омае дигән бер ни бар. Япон философы ибет. Ул философ, ләкин икътисад менән бәйле кеше инде. Менә шуның китабы буенча мин теге нисектер дөнья турында беләм. Теге икътисадтың нисек эшләгән һәм Русланның әйткәннәре буенча бернисә һорау туа. Беренчедән менә банк дип инде Руслан ибет. Банк ул тик ниндидер икътисади оешмаларды бәйләүче институт кына булырга тиеш.
һәм теге ставкаһы рибә, ягъни русча әйткәндә ростовщичество менән булышырга тиеш түгел. Ләкин без аңлайбыз, менә хәзерге заманда ул банктар нәкъ рибә менән бер-бере менән бәйле. Ул банктар рибәнән тыш ниндидер теге транзакциялар, гамәлияттар, операциялар эшләй алмай, һәм эшләргә тиеш тә түгел. Аңлайсызмы? Уны ошо теге үрмәкес ауы һымак ауга бәйләмәйәсәктәр. Swift бит инде менә күз алдына китерәйек. Әгәр без иртәгә боендырыксыз дәүләт булып айырылып сыктык та утырабыз, артабан нимә эшләргә дип. Банктарның теге бер-беренә бәйләнгән, багланган теге ептәренә тоташыр өчен, бәйләнер өчен без мәҗбүр буласакбыз бәйләнергә. Бәйләнмәйбез тиһәк, димәк ул нинди банк буласак? Бары тик айрым бер бина һәм ул бина өчен үзенең генә закондары. Минең аңлавымча, менә хәзерге дөньяла ундый банктар юк бит инде. Мисал итеп китерәк, менә күп гарәп илләре мусулман банктары булдырырга кәрәк дип теге тырыштылар. Рибә менән эшләмәйбез, операция ростовщический операциялар, транзакциялар эшләмәйбез, айрым гына булабыз дип, минең белүемчә, әлеге көнгә тиклем ундый теге ниндидер уңышлы тәҗрибә юк, күренмәй. Кыскаһы, был беренчедән банктар. Икенчедән, менә теге илдең автаркияһы, ягъни айрым икътисади боендырыксызлык, автаркия булһын өчен Трамп әйтмешләй, уның ниндидер карттары булырга тиеш, кәрттәре кулында. Нинди кәрт? Менә мин аңламайм, мәсәлән, Башкортстанның нинди әлеге көндә кәрттәре бар. Байлыктар бар. Байлыктар теге ята төптә, ердең эчендә. Ул байлыктарга ла килгәндә мин теге нисектер белмәйм, икътисад галимдары ныграк аңлатыр. Ләкин менә Башкортстанның шугаттым нык теге көчле кәрте ул нимә икән? Без Венесуэла түгел, безнең нефть кәмеп бара. Агастарга килгәндә, ул белмәйм, ул агастар шул теге Карелия яктарында ул агас ухаттым зур кәрт түгелдер ул. Ул урмандар серый. Русияла ул урмандар күп илләрдә, мәсәлән, урмандарды сыгаруы еңелрәк бит инде. Ул Башкортстандың теге карга баткан таударынан урман сыгарганга караганда ниндидер икенче илләрдә еңелрәк. Шуңа мин дөресен әйткәндә кәрт күрмәйм. Һәм өченчедән, бәлки тагы дүртенче булыр. Өченчедән менә технологиялар, Руслан әйтә бит инде, керетмәс кәрәк ди. Менә Башкортстанга берен дә керетмәскә. Керетмәй без нисек? Менә теге вакыт әйттек бит инде. Без әгәр беренче елдары Башкортстанды күтәрә башласак, без мәҗбүр буласакбыз аттарды егеп, монда теге арбалар менән Өфөгә барып, онда йыелыштарда утырдык та кире ат менән кайтып киттек. Онда, мәсәлән, Кырмыскалыга бәлки нисәлер ел менә шулай яшәргә туры килә, ниндидер архаизация шарттарында. Ләкин күпме без улай яшәй алабыз? Безнең бит халык сыгып калсасак, менә күз алдына китерәйек. Ошо Кеничи Амаяның бер китабында бер кызык кына һөйләм миңа искә калды. Нәйтей, әлбиттә кешеләр шуны теләй, буны теләй. Һәм шулай ук хатындар ирен помадаһы теләйҙәр ти. Уларга кәрәк. Ирен помадаһы тәҡдим итмәһәң, ул илдән һинең хатындар сығып ҡасасаҡ. Улар теләмәйәсәк. Менә ярай, мин, мәсәлән, шундай патриот, ат менән йөрөп теге банкты үҫештерергә риза, мәсәлән, минең хатын әйтәсәк, минең хатты помада ала алмайым, был нинди ил ул? Ҡайҙа һеҙҙең технологиялар? Һәм һүҙҙе йомғаҡлап, менә ҙур бер шундай тағы шик, логистика. Без Башҡортостан айырым әлегә, әлегә беҙҙең ниндәйҙер теге сит ил менән бәйләгән беҙҙең канал юҡ. Ул канал килеп сыҡһа ла, ул буласаҡ нимә менән? Ҡаҙаҡстан менән. Ҡаҙаҡстан ул нимә? Ҡаҙаҡстан ул Ҡытай. Ҡытай ҡайҙа керә? Менә һәм ошо мәсьәлә беҙгә һәйбәт өйрәнергәрәк теге Ҡаҙаҡстандың тәжрибәһен. Ҡытай барып инһә, ҡайҙалыр, мәсәлән, Ҡаҙаҡстан илгә. Ул үҙенең ширкәттәрен, фирмаларын ғына ултыртмай, ул үҙенең шарттарын
куша. Мана мин бында фирманы корам мәсәлән, ләкин был фирма 100-дән 50% буласак мына минең законнар менән эшләячәк. Хатта мына бәләкәй генә шундый мисал әйтәйек, теге эш yerендә намаз кылырга ярамай дигән законды бит казак егетләр әйтә бит инде. Кытайдар әйткән, этап керткән, продвинули, лобби. Улар кыскаһы акса китерә, şirket китерә, ләкин аксаһы менән, şirketi менән улар үзләренең шарттарын да китерә. Менә шундый төрле уйлар Башкортстанның авторкияһы, Башкортстанның кәртләре, технологиялар һәм теге банк нәйнә паутинаһына без нисек теге бәйләнәбез, бәйләнмәйбез, төрле шиктәр тыуды. Ике Русланды тыңлагандан һуң. Ярай, мин аңлата алганымдыр дип ышанам. Руслан Я җавап бик- биргәнсе, мин бер генә кәртте әйтеп үтәмен. Ул да булһа янган таудағы бункер. Нишләп кәрт түгел? Ул әгәр бар икән, ул зур кәрт, әлбиттә, ул зур кәрт. Әгәр ул ысынлап та бар, мына күз алдына китерәйек, без керә алдык та, егет, унда хатта бер кала, бер нисә мең кешелек кала. Әгәр без уны тапһак әле, ул бар микән, Моңа юк тигән микән? мөһим булыр ине, име? Күпме халык шуны күрергә килер ине. Әйе, Ha, әйе. Мен яйлап кына яуап үтеп үтәйем. Нык тәрән бер экономист дип үземне һанай алмайм, ләкин әдмәт теге әле Ишмурат куйган хорозларга яуап бирә алам дип уйлайм. Беренчедән, Swift белән бәйле бик дөрес әйтәң, ни өчен дигәндә, һәм банков система турында дөрес әйтәң, бөтен дөнья ысынап та шул теге фаизга корылган бит. Фаиз нәмәкәй, процентный ставкага. Беренчедән, дөньяның бөтен үзәк банкларының кануны, законы Центробанки, бөтен дөньяның Американың ФРС аша язылган. ФРСның кешеләре килеп, менә Россия таркалгандан һуң, СССР таркалганда 1990 елда Россиянең Центробанкын эшләгән сакта, улар ошо төзәтеп, күрсәтеп торалар. Нисек эшләргә, канунда нисек язарга һәм нисек дөньяга бәйләнергә. Ысынлап та шулай булган. Һәм ул тик Россиядә генә түгел, бөтен дөньяда шулай. Бөтен дөньяның үзәк банклары ФРСка бәйле буларак эшләйләр. Һәм онда процент ставка эчендә әлбиттә язылган. Һәр бер транзакция өчен акча түләргә кирәк. Һәм буларның бөтенен дә бәйләгән система дөрес әйтәң, ул SWIFT система. Ләкин Мына әлеге вакытта SWIFT системаны бөтенләй алып ташларга, мына ошо әлеге кризисты кулланып, улар уйдары бар. Улар әйтәләр, мына уны мин һәйбәт дип аңлап үтмәйм, ләкин блокчейнга бәйле буларак яңа система корырга кирәк дип әйтәләр. Ул күпкә тизрәк буласак, контроль шәбрәк буласак, теге контрабанда эшләп булмаячак фәлән түгән дигән фикерләр бар. Әле шуның өстендә эш алып барыла. Зур. Ягъни булмаһа, SWIFT системаһын бөтенләй улар алып ташлап, яңа система китерергә уйлайлар. Шуннан икенчедән, мына әлеге мына шул процентный ставка га теге бәйләп эшләнгән система ысынлап та юкка сыгып бара. Уның турында әле генә әйтеп үттем. Әле бәхәсләр бара. Яңа система нисек эшләргә, теге күбенсә теге диджитализация, цифровизация фәлән түгән. Уйлар бар инде шул, төрле, ләкин уны бөтенләй алып ташларга уйлайлар. Шуңа күрә безгә алдан күзәтеп барырга кирәк бит инде. Бұл дөнья не кайда китеп бара, буны кем етәкләячәк? Бәлки ысынлап та һин әйтмешләр, Хытай етәкләр, чөнки Американың әлеге мына теге бәсе дөньяла нык төшеп бара. Шуңа карап, без Башкортстанның киләчәк финанс системаны эшләгәндә, күзен онда тотып, бер сыгыш юлын үзебезгә эзләргә кирәк. Мин әле әйтә алмаям, бу нисек буласагын. Ни өчен дигәндә, теге азатлык алгандан һуң күрәсәк бер мәсьәлә инде. Шуңа шул ук вакытта теге системаны нитектем хәләл, мына дөрес аңлайык, дибет. Эшләп була, шуны эшләп, ләкин шул ук вакытта теге дөньяның теге безгә нәмәһен, йогынтыһын ситкә ташламаенса, бер система уйлап сызарга туры киләчәк. Бәлки бу Милли банк безнең бик матур итеп теге хәләл система буенча нәмәнең эсендә эшләр, ләкин айрым бер банк төзеп, теге Внешэкономбанк булды бит әле, хәтерләгезме, СССР вакытында. Теге Сбербанк Россиядә, СССРдагы халык өчен эшләйне. Ләкин Внешэкономбанк теге, мәсәлән, нефть хатыларына, шул ук көнбайыш илләренә килгән валюта шул банк аша гына кереп, шуннан монда рубльгә алмаштырып, шунда теге эстәге экономикага тыга торгандарын, уның өстендә эшләргә туры киләчәк. Бу мин теге баш фикерләрне генә әйттем, ләкин буның турында күп уйларга кирәк булачак. Шул
Безнең икътисадты белгән егетләр, кызлар, туп-тулы яшьләр буның турында тоже күп аңлайлар, күп беләләр. Бөтәбез бергә утырып, шул дин әһелләре белән бергәләбез, матур бер системаны өстендә эшләргә туры киләчәк. Мин нәмәләрен генә әйттем, шул каркасты гына әйтеп үттем, ләкин бу каркаска итте ничек тутырабыз, бөтәбезгә утырып карап йөрергә кирәк. Шуннан һин бик дөрес нәмә әйтеп үттең, җир асты байлыклары турында. Бездә ысынлап та нефть юк. Юк димешле әйтергә була. Безгә килгән нефть, без нимә аркаһында алга барабыз, безнең заводтар бар. Мәсәлән, шул заводтардан килгән нефтьтең бер 80% Себердән килә ул. Безнең үҙебезнеке юк. Уны вис һурып алып бөткәндәр, дөрес әйтәң. Ишембай теге астындагы, хатта теге нәмәкәй Бәлебәй районында, Татарстаннан теге сиктә, унда ла әҙ-мәҙ бар, ләкин көкөртө лә уның күп, теге сифатлы бик насар. Шуңа күрә күбенсе Себердән килә. Безнең теге заводтар нык көчле, мощный булгач, шуны эшкәртеп без хата торганлык бит инде. Шуңа күрә уны дөрес әйтәң, минеңсә, тик шул Урал итәгендәге металлдарда гына безнең байлык бар, исен әйткәндә. Менә шул ук Бакыр Әбиялдәге, менә әле Хайбуллаһы Бакыр, Хайбулла Бакыр бик күп, аларның эш хакы ла күп. Мәсәлән, кешеләр 2 адна эшләй, 150 мең һум аксалары түләйдәр уларга. Менә шуны точно беләм. То есть, аларның вакыты 2 адна, шуны 2 адна улар ял итәләр, шу 2 адна эшләгән өчен 150 мең һум аксалар. Менә Хайбулладан таныштар бар, уны беләм. Димәк, ул мәсәлән, теге шул тимердә бик акса бар. Шул гына безнең байлык булсын. Менә башка нимә бар? Әҙмәр алтын бар тиҙәр, ләкин уны сығарып шул тәбиғатты боҙорға нәмәкәй. Дәрме, нисек була әле ул? Теге нәмәһе тейер микән? Килеме, теймәҫме? Уны турында уйларға кәрәк. Шунан тағы безнең ниндәй плюстар бар? Туризм. Ысынлап, мына Янғантау дөрөҫ әйттең, уны музей итеп эшләп, шунда кешеләрҙе алып йөрөтөбөҙ, мына бункер, бында Путин ҡасырға уйлай ине, мына 10 мең кешене йәшерерлек, теге Брежнев ваҡытында төҙөлгән тип, мәҫәлән, шуны эшләргә була. Ысынлап та безнең тәбиғәт бик матур, минеңсә шул эске туризмды үҫтереп, төрлө тирә-яҡтан кешеләрҙе алып, унда ла аҡса эшләргә була. Шунан тағы бер нәмә Руслан менән һөйләшкәндә әйткәнем, менә шул процентный ставкаға ныҡ бәйле ул. Әгәр беҙҙә банк системаһында шул уҡ нәмәкәй файыз, төрөксә әйтәм дәвам ит. Процентный ставка булмаһа, беҙҙә бер нәмәне сығарыу, эшләү ныҡ осоҡ буласаҡ. Беҙҙә бит банковский система, уларҙа ҡыйбатыраҡ. Мәҫәлән, шулай әйтәйек, Пермь өлкәһе мәҫәлән, улар да теге бәйһеҙ булдылар тип әйтәйек бит, ләкин улар банковский системаһын процентный теге ставкаға бәйләнеләр. Тимәк, уларҙың сығарған продукция беҙҙән ҡыйбатыраҡ буласаҡ. Ни өсөн тигәргә уларға процент та түләргә кәрәк. Ә беҙҙә процент булмаһа, беҙ эстә бик күп нәмә эшләй алабыҙ. Төрлө нәмәләр, тауарҙар эшләп, ситкә һата алабыҙ. Ни өсөн беҙҙә осоҙораҡ буласаҡ. Шул уҡ мәсьәләне, мәҫәлән, күҙең унда тотоп, беҙ сит яҡтан хатта нәмәләрҙе, инвестор тип, ҡайбер нәмәне мине аңлап етмәгәндәр, үҙем аңлатып үтәйем. Башҡа заводтарҙы алып килеп ҡуйып, эшләп Башҡортостан ситкә һатырға була. Инвестиция тигәндә мине ҡайбер кеше аңлап етмәне. Мин әйттем, әгәр инвесторҙар килһә, улар бер яҡтан нәмә, күп нәмәне тартып алып, һатып, аҡсаны тышҡа сығарырға тырышалар. Ләкин беҙҙең үҙебеҙҙең аҡса булһа, беҙ тик оборудование ғына һатып алып, инвестиция, уларҙың аҡсаһы беҙгә кәрәкмәй. Оборудование, былай да аҡса түләп уларҙан аласаҡбыҙ, уларҙан инженерҙар алып килеп, малай ашарға ултырҙылай. Ал бар өҫкә. Быны өҙмә яра, булған хәле бит. Асыҡҡандар малайҙар. Ал бар өҫкә. Окей. Нәмәкәй, әйтә башлағанмын. Нимә тураһында һөйләйем, Майгөл? Инвестициялар тураһында ине. Инвестициялар, әйтәм, беҙгә оборудование һатып алабыҙ үҙебеҙҙең аҡса менән һәм персоналды алып киләбеҙ. Мәҫәлән, шул Бурж-эль-Араб теге, Бурж-Халифаларҙы ғәрәптәр үҙҙәре төҙөмәнләй инде. Улар теге, мәҫәлән, 10 мең долларға айына Англиянан инженер алып килеп, шуларҙан эшләттеләр. Беҙҙә шулай талабыҙ. Беҙгә уларҙың аҡсалары кәрәкмәй, мин шуны әйткем килә. Ни өсөн тигәндә, инвестиция ул колонизация. То есть, бының тураһында күп итеп бәхәсләшергә була. Әлбиттә, беҙҙең ҡоролтайҙа киләсәк бәхәсләшербеҙ. Ләкин уны кәметергә кәрәк. То есть, инвестиция тигәс, беҙ үҙебеҙҙең аҡсаны былай да һатып алабыҙ. Уларҙы яллап, улар беҙгә эшләһендәр килеп. Беҙ үҙебеҙҙең теге нәмәкәй икәнебеҙҙе күрәсәк, алға китеп барған, киләсәкте уйлаған,
халық итәрәк или буларак күрһәтәк, минеңсә беҙ бөтөнләй башҡа ерҙән инвестиция алмайынса, тик оборудование һатып, уларҙың кешеләрҙән һатып алып, үҙебеҙҙең егеттәрҙе, ҡыҙҙарҙы, йәш, уларҙың, мәҫәлән, Южный теге Көньяҡ Кореялағы технология университеттарға ебәреп уҡытып, уларҙы кире алып килеп, йә булмаһа, нәмәләрҙең тәжрибәһен ҡулланып, ҡаҙаҡтарҙың, бит, ҡаҙаҡтар уже күптән Канаданың, Австралияның, Американың теге компаниялар менән эшләй, уларҙың теге 75% хатта уларға ебәрелә. Шуларҙан ярҙам һорап, улар беҙгә ҡәрҙәш халыҡ, бәлки уларға практикаға ебәреп, шунда өйрәнеп алып килеп, үҙебеҙ бында эшләрбеҙ. Ләкин минеңсә, ул минең уйым, инвестицияһыҙ да, ул экономик киталарына ҡарағанда, әлбиттә, оборудование инвестиция итеп һанала, фәлән түбән. Ләкин уларҙың аҡсаһына ул тиклем беҙгә кәрәк булмаясаҡ. Хатта күптәр инвестиция һөйләй, шуға Башҡортостан вис һатып бөтәсәкбеҙ. Минеңсә, беҙ үҙебеҙҙең аҡсаны ғына ҡулланып, үҙебеҙ баҫҡан, бит, шуны долларға әйләндереп, бөтә нәмәне һатып алып, эстә лә бөтә нәмәне эшкәртергә була, тип уйлайым. Ләкин бының турала ултырырбыҙ, бәхәсләшербеҙ. Был минең фекер, Ишмораттың фекере башҡа булыр, һинеке башҡа. Унда беҙҙең ҡоролтайҙа, мәҫәлән, 100 кеше булған икән, шатташып, һуғышып, шунда нәмә әрләшеп, берәй нәмәгә, нәтижәгә килеп, Алла йөрһә, алға барырбыҙ. Эйе, был хаҡта мин түгел, теге профессионал иҡтисадсылар, финансистар һөйләшергә тейеш, бәхәсләшергә һәм үҙҙәренең кәңәштәрен бирергә тейеш дип һанайым мин. Теге үҙемде ул тиклем иҡтисад белгән кеше тип һанамайым. Шунан теге миңә теге күптәр яҙғанда, ана һиңә Русланға Липсисты ҡарар кәрәк, Ширәевте ҡарар кәрәк. Мин уларҙы ҡараным, улар яңы бер нәмә лә тәҡдим итмәй. Улар проблемаларҙы күрәләр һәм алдан теге әлеге иҡтисади системаға күҙ аңында тотоп, киләсәктә нимә буласағын әйтәләр. Уны ул бөтә нәмә лә, бөтә кеше лә уны күрә, ҡайҙа китеп барған. Ләкин шул ваҡытта улар яңы система беҙгә тәҡдим итмәйҙәр. Шул уҡ үҙҙәре яҙған китап капиталистик система буйынса алға китергә тырышалар. Шул уҡ финансовый система эсендә. Ләкин ул бөттө. Хәҙер яңы бер нәмә уйлап сығырға кәрәк. Шуға мин хәҙерәк яңы фекерҙәр менән шул Русландың теге тапшырыуында сығыш яһағанмын. Булды. Булдымы? Ишморат, тағын һорауҙарың бармы һинең? Был бәлки йомғаҡлап ошо блокты, бына әлеге ваҡытта нимә юҡ бит беҙҙең халыҡтар өсөн уртаҡ концепция, иҡтисади. Беҙ бит инде теге татарҙар һәм ҡаҙаҡтар менән бергә башҡорттар нимәлер эшләргә теге тырышмағанбыҙ, уйламағанбыҙ хатта. Ошо ерҙәрҙә берәй иҡтисади ниндәйҙер проекттар төҙөр өсөн беҙ бергә уйларға тейеш бит инде. Татарҙар менән һәм ҡаҙаҡтар менән. Сөнки был минең аңлауымса бер барыбер бер ялан, бер сфера, бер пространство. Шулай беҙ улар менән бәйле буласаҡбыҙ барыбер. Татарҙар беҙҙең менән юл үтә бит беҙҙең аша китә Ҡаҙағстанға. Әлеге ваҡытта береһе лә бының турала теге уйламағанда ундай һорауҙарға яуап биреү түгел, хатта ул һорауҙарҙы ла ҡуймаған. Шуға бәлки әйтергәрәктер. Ошо илдең иҡтисадсылары менән бергә уйланырға кәрәктер ул. Мин килешеп бөтмәйем, бында уйланылмаған тигән һүҙ түгел, киреһенсә, беҙҙе туғандаш халыҡтарҙы яҡынлаштырмаҫ өсөн күп көс салынған. Һәм ҡарап ҡараһаң, бөгөн дә теге ике халыҡ та ҡырыла бит инде шул уҡ татарҙар менән, нимә. Әммә һаман Мәскәү үҙ ҡулын уйната, татар менән башҡортто ниндәйҙер бер урынға алып кереп, ҡараңғы бысмаҡҡа алып кереп һөсләтәләр һәм улар һаман әллә нимәләр бүлешәләр. Йә ер бүлешәләр, йә тарих бүлешәләр, йә тағын нәмә, шуның ише әйберҙәр. Һәм был теге күренеп тора, беҙҙе бер-беребеҙгә һөсләтеүсе Мәскәү икәне. Шуныһы бигерәк тә аяныслы минең өсөн. Инде ҡаҙаҡтар менән ысынлап та беҙҙе яҡынлаштырмағандар, яҡынлаштырмаҫ өсөн шул уҡ Ырымбур өлкәһен барлыҡҡа китергәндәр, беләбеҙ бит инде. Һәм төрлө яҡлап аяҡ салынған беҙҙе ҡапма-ҡаршы ҡуйыу өсөн. Был күптән империя заманынан теге килгән политика, ул сәйәсәт, Мәскәү сәйәсәте. Халыҡтар берләшмәһен, айырым-айырым ғына юғалып бөтһөннәр. Шулай тип уйлайым мин үҙемсә. Теге тимер юл тураһында
Ла айтып кетейік, естілеген бе шундай теге проект Пекин, шунан Казан, Мәскәү, Берлин берничә ел элек шул Кытайдар ошо тимер юл нимә дип атала әле уларның проекты Шелковый путь. төзү буенча улар теге озак уйланды бит инде. Һәм минең белүемчә улар берничә тапкыр ошо маршрутны үзгәртте. Теге Русияга кермәй генә Казакстан аша азак Төркмәнстан һуңгы варианты минең аңлавымча ул Грузия аша китергә тиеш. Теге Менә шулай. Ошо тимер юлдың кайдан китүе лә мөһим, киләсәк икътисад өчен, evet. Ул тимер юлга без, мәсәлән, нисек бәйле булабыз ул? Бәлки Башкортстан өчен ошо мәсьәлә мөһим. Ул тимер юлды төзөйҙәр бит инде Кытайдар. Хатта кайдалар теге Грузияла Кытайдар юлдар төзөй. Теге халык аптырай, ниңә кәрәк икән ул Кытайдарга Грузияла теге юлдар төзү. Менә шулай уларның теге стратегияһы бар. Киләсәк икътисад өчен уларның теге нәйҙәре ҡоролған пландары, тимер юлдар төҙөйҙәр, тауарҙар китәсәк ҡайҙалыр теге Европаға. Менә шулай. Ошо мына логистикала беҙ ниндәй урын биләп торасаҡбыҙ, мына шуның турала уйлар кәрәк. Ярай, был бик ҡыйын мәсьәлә. Иҡтисадсылар өсөн хатта ҡыйын. Кытайдарҙың тимер юл төҙөүе минең өсөн яңылык түгел. Улар Калифорнияны буйға арҡылыға, Американы буйға арҡылыға шулай уҡ тимер юлдар һалған халыҡ. Әле 18-нсе быуат аҙағында ғына. Шуңа уларҙың теге мөмкинселеге бар тимәк. Әммә был яҡҡа уларҙы саҡырып китереп эшләтәләр инде. Эшсе ҡулдар кәрәк була бында. Әммә теге яҡта үҙҙәре ана шул аҡса тығалар да шунан үҙҙәренең сәйәсәтен әкрен генә еткерәләр. Егеттәр, беҙ бер сәғәткә яҡын һөйләштек. Бөгөнгә етеп торор тип уйлайым. Тороп ҡалған темабыҙ һаман ҡала килә. Уның өсөн айырым махсус осрашырғамы инде белмәйем. Айырым. Сөнки Илсе Ғайса теге ҡыҫаларына кермәй ҙә ҡуя ул беҙҙең, тороп ҡала ла ҡуя гел генә. Бәлки аҙна 2 тапҡыр үткәрергә кәрәктер. Бәлки кәрәкмәйҙер, Йә көн һайын. Мына хәҙер Телеграмды бөтөнләй яптылар кеүек. Шулай ысынлап та өлкөгөн шулай бер ҡайҙа ла эшләмәгән тигәнем. Хатта VPN менән дә кереп булмай тигәндәрен шул күрбеҙ инде 1 апрелдә. Бөтөнләй ябасаҡбыҙ тинеләр, YouTube'ты ла, Telegram'ды ла. Ҡарарбыҙ инде, нисек килеп сығасаҡ. Әгәр ҡалһа, тимәк, дауам итәсәкбеҙ. Әлбиттә. Бәлки аҙна 2 тапҡыр. Майлы бутҡа ла күп ашаһаң бүктерә, ти. Күп ашаһаң туйҙыра, йыш ашаһаң бүктерә, ти. Күп кәрәкмәй ул, әҙерләп кенә кәрәк. Яҡшы егеттәр, ошо урында хушлашайыҡ. Сөләйман Ишморат, Хәйбулла һәм мин, Айгөл Леон, бөгөнгө Илсе Ғайса тапшырыуында ултырышында фекер алыштыҡ. Фекерҙәрегеҙ булһа, яҙығыҙ. Ысынлап та һеҙҙе ҡыҙыҡһындырған һорауҙарға яуап бирербеҙ. Күреүегеҙсә, һәр беребеҙ комментарийҙарҙы уҡып бара. Ишморат бик актив унда яҙа. Мин ҡайһы ваҡыт елләнеп китеп яҙам да, һуңынан иренәмен, шунан һуң асып ҡарарға ла онотола ла ҡуям. Ялҡауыраҡ ул яҡтан. Эйе, Руслан. Мин мында әйтермен тип ҡалдырҙым. Ул һуңғы комментарий береһе минең һаҡал булмағанға бәйләнгән. Ул нәмәне замечание мин 25 йыл ишетәм, ысын әйткәндә. Әлбиттә, теге һаҡал йөрөтөү ул сөннәт, Алла Пәйғәмбәр Әфәндебеҙҙең бик ҙур сөннәттәренән. Шуға мин уны кире ҡаҡмайым бөтөнләй, ләкин сөннәт булғас, уны эшләмәҫкә лә була. Сәбәбе минең хатында ул, мин һаҡал үҫтерһәм, мин яратмай һинең менән теге. Һине иркәләп булмай ти инде. Ипләп кенә, йомшаҡ ҡына әйтәм. Шуға күрә уның өсөн мин шул сөннәтте әҙерәк кенә ситкәрәк шылдырға тура килде. Бер яҡтан, әлбит, яңылышыраҡ нәмә, мин уны аңлайым, ләкин мин Пәйғәмбәр менән йәшәмәйем бит, кәләш менән йәшәйем. Шуға ул мине ғәфү итер тип уйлайым, ләкин башҡа фарыздарын, башҡа сөннәттәрен мин үтәргә тырышам. Шуға теге миңә унда яҙған егеттәр, ҡустылар әҙерәк аңлайышлы ҡараһындар. Ярай. Һәм нәмәкәй, Рамазан ғәйете бөтәһенә дә мөбәрәк булһын. Иртәгә һуңғы көн кемдәр теге фытыр садаҡаһын биреп өлгөрмәгән, тиҙ генә биреп ҡуйығыҙ. Ни өсөн тигәндә, кис теге ҡояш байыу менән
яңы айга аяк басабыз. Шуга хәтлем өлгөргә кирәк. Аллаһ Тәгалә тоткан урдаларыбызды, биргән сәдакаларыбызды, укыган Коръәннәребезде кабул итсен, иншаллах. Һәм һезгә теге дөньяга күчеп киткәч, еңел генә теге Сырат күперен үтәргә, Аллаһ Тәгаләнең теге нәмәкәй фәрештәләренең хоразларына еңел генә җавап бирергә насип итсен дигән дуга менән бетереп куяйк ату. Амин, амин. Амин. Мурат, торып мин үзем мөфти булып барам. Бында, Руслан, әйтәһем килә, һиңә генә түгел, миңә дә эләгә ул, йә сәсеңде үстер, йә башыңа яулык ябын дигән кешеләр бар. Шуңа бер һин яңғыҙ түгел. Беҙҙең барыбыҙға да өлөшләп эләгеп тора. Хулиога сәлам. Ул күп итеп яҙа анда. Бик ҙур рәхмәт битараф булмаған тыңлаусыларыбыҙға, диндәгеләргә, ураҙа тотоусыларға ысынлап та Хоҙай сауапларын ҡабул итһен һәм байрамдар мөбәрәк булһын. Киләһе аҙна яңынан күрешкәнгә тиклем иҫән-һау булайыҡ. Амин.